If you value your life, get out of here, now! If you value your life if you value your life ឃ្លាមួយនេះមានន័យថាបើអ្នកឲ្យតម្លៃជីវិតរបស់អ្នកយើងប្រើឃ្លា if you value អ្វីមួយដើម្បីមានន័យថាបើសិនជាអ្នកឲ្យតម្លៃឬគិតថាអ្វីមួយមានសារៈសំខាន់ខ្លាំងចំពោះអ្នកនឹងធ្វើអ្វីមួយឬស្ម័គ្រចិត្តធ្វើអ្វីមួយដើម្បីវាឧទាហរណ៍ if you value your future you'll start focusing on your study from now on if you value your future you'll start focusing on your study from now on មានន័យថាប្រសិនបើអ្នកឲ្យតម្លៃអនាគតរបស់អ្នកនឹងចាប់ផ្ដើមផ្ដោតអារម្មណ៍លើការសិក្សារបស់អ្នកចាប់ពីពេលនេះតទៅឧទាហរណ៍មួយទៀត If you value our friendship please do as I say If you value our friendship please do as I say មានន័យថាបើអ្នកឲ្យតម្លៃមិត្តភាពរបស់យើងសូមធ្វើដូចខ្ញុំនិយាយ And if you value your job at this hospital? And if you value your life, you will answer carefully if you value your life. If you value your lives over your complete annihilation. And while you're here, if you value your life. The value of your life. They value life. If you value the life of your sidekick, back off! Your life. You need to stop following me.